kıyafetini düzenlemesi. Ben seni öyle görmek zorunda değilim ki. Tertipli, düzenli, güzel olacaksın ki mümini sevindireceksin, gözünü de ovuşturacaksın, gönlünü de ovuşturacaksın. Öyle gelmişim ki o saç, sakal, tırnak, bilmem hepsi birbirine karışmış. Allah Resulüne geldi. Önce git şu tırnaklarını kes, sakalını düzelt, kılık kıyafetini düzelt. Öyle gel dedi adama. Adam gelmiş kıyamet soruyor. Kendi kıyamet kopmuş, farkında değil. Bu da lazım. Dış görünüşü ama nereye kadar? O işi halletmiyor. Her şey yerinde. Baktığın zaman beyefendi, hanımefendi. Ama biraz beraber olunca, yaşamaya çalışınca ya da ahlakını öğrenince o illallah diyorsun. O da kendi kötülüğünü kılık kıyafetle kapamaya çalışıyor. Suretle kapamaya çalışıyor. Onun için dış görünüşü önemli ama aldırmamak lazım. Dış görünüşü değil, insanların kalbi önemli. Allah kalbimizi temizlesin. Peki 5 dakikamız, 6 dakikamız var. Sorusu olan buyur. Hocam şöyle dediniz ki... Mikrofonu kullanalım. Hocam dediniz ki iyi niyetli olan sevabı alır. Peki kötü niyetli bir adam günah alır mı yani? O kötü düşünse de o istediğini yapamasa da evet, günah kazanır mı? Bir de istemeden içimizden kötü düşünceler geçiyor. Bunlardan sorumlu muyuz? Evet. Şimdi iyi düşüncenin hadislerde de geçiyor, ayetlerde de geçiyor. Bir insan iyiliğe niyet ederse hasene alır, 10 misli, 700 misline kadar. Kötülüğe niyet ederse illa misle var diyor. Kur'an'da, hadislerde. Kötülüğe niyet etti yaparsa misli. İyiliği yaparsa 10 kat, 700 kat sevap. Yani sınırsız sevaba kadar gider. İyiliği yapamazsa sevap alır, kötülüğü yapamazsa günah yazılmaz. Kötülüğe niyet etti, günah yazılmaz. Hatta kötülüğe niyet etmişken Allah'tan sakındığı için, din için vazgeçerse orada sevap alma ihtimali var, sevap da var. Ağzında, dimağında bir de haramdan kaçmış olmanın, kötülükten kaçmanın tadını, lezzetini duyar diyor Peygamberimiz. Yani bir ayrıca sevap alır. Kötülüğü yapacaktı, yapmadı, vazgeçti. Şu anlamda sevap almaz. Günah alır yine. Efendim, hep fırsat bulduğu yapamıyor. Hırsızlığı kafaya koymuş, gitti yapamadı. Günahı aldı. Çünkü yapmış gibi gitti o. Vazgeçseydi günah almayacak. Ama gitti, hırsızlık yapamadı. Vazgeçmedi, aslında yapamadı. Yapmak istiyor da yapamıyorsa günah olur. Fakat yapmak istemekten vazgeçerse günah yazılmaz. Kafamızdan geçirdiğimiz düşüncelerden dolayı günah olmayacağını Peygamberimiz haber veriyor. Seslendirmedikçe. Fakat o da bizim niyetimiz zaman zaman düşüncelerimizi oluşturuyor. Hareket tarzımızı oluşturuyor. Niyeti iyi tavsiye etmek lazım. Yani niyeti kontrol etmek elimizde etmezsek tehlikeli sonuçlara gidebilir. Niye kötüye düşüyoruz? Niyetimiz kötü olduğu için. Evet, başka? Bir soru hakkınız daha var. Vaktimiz var. Hadisle sünnetle ilgili olabilir. Konuda hadis tarihiyle ilgili olabilir. Okuduğumuz hadislerden olabilir. Evet. Hocam mesela Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde biz sana Kur'an'ı ve hikmet, kitap ve hikmet verdik diyor. Evet, buradaki hikmet, sünnet ne acaba? Evet. Şimdi kitap, Kur'an veya Tevrat, Zebur gibi kitapsa peygamberlere verilenler, bununla beraber hikmetin de ayrıca zikredilmesi kitapla aynı şey olmadığını gösteriyor. Yani mevcut kitap, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz'e verilen son kitap, son peygambere verilmiş, bir de hikmeti verdi. O zaman hikmet başka bir şey. Hikmet nedir sorusuna cevap aramış ulema. Hikmet, sünnettir diyenler var. İşte Resulullah'ın yaşayan kâne hulukû el Kur'an, onun ahlakı Kur'an'dır. Ahlakına bakarsak hikmeti görüyoruz. Sözlerine bakarsak hikmeti görüyoruz. Açıklamalarında hikmeti görüyoruz. Yani hikmet, hikem
diyoruz zaten çoğulu. Hikmetli şeyler. Hakimhane diyoruz. Hakim diyoruz. Hikmetli söz söyleyen insanlara. Kelime manası da işin içerisinde. Bu açıdan da baktığımızda bir, Kur'an'ı bize tefsir eden, işte müfessir olan, müfessere sünnet ya da muhkemini beyan eden, mücmelini tafsil eden gibi Resulullah'ın yaptığı sözlere, davranışlarına ya da diğer peygamberlerin kendi ümmeti için gösterdiği, girdiği yola hikmet denmiş. Allah-u Teala bazı peygamberler için biz ona kitabı da hikmeti de verdik diyor. Resul Efendimiz'in hikmetinden maksat da genellikle ulemanın büyük bir kısmı sünnettir diyor. Yani sünnet verilmiştir diyor. Bunun tersini söyleyenler de var. O da Kur'an'ın izahıdır, açıklamasıdır. Kur'an'ın kendisidir. Kur'an'ın yaşamasıdır. Kur'an'dan ayrı düşünemeyiz diyor. Yani nübüvvet gereği neyse vazifesi o da hikmettir. Zaten Nebi'nin hikmet tarafı olmalıdır ki Allah-u Teala onu hem Resul hem Nebi olarak seçsin, haber versin. Sıradan bir özelliği yoksa, yani olağanüstü özellikler demiyorum. Kamil manada insani özellikleri yoksa zaten Nebi olmaz ve ondan hikmet sudur etmez. Nebi'de aranan özellikler olan insanlardan zaten hikmet ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Resul Efendimiz gibi diğer peygamberler içerisinde çok hikmet sahibi peygamberler var. Kur'an'dan başka onun tarzı, onun yolu, onun sünneti, onun öğretileri diyebiliriz hikmet manası. Hadis usulüyle de alakası var. Çok detaya da şimdi giremiyoruz. Vaktimiz bitiyor. Duamız şu olsun. Ve ahru davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim ilmimizi ziyade eylesin. Ömrümüzü bereketli eylesin. Rızkımızı bol ve helal eylesin. Hayırlı ilimler, hayırlı tahsiller, hayırlı ticaretler, ticaret yapanlara, efendim, hayırlı evlat olmayı, hayırlı anne baba olmayı nasip eylesin. Çünkü hadislerde bunlar geçti, bugün okuduğumuz hadislerde. Ve Allah yolunda mücadele etmeyi, cihat etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.